Maitai Leibak Sahi Masing Hingam Daba Matam Dagi Hauna Leirak Lavalamdam Amani Leibak Asigi Mioi Sing So Yamna Liraba Mioi Sing Ni Haibasi Maitaigi Ariba Lairik Singa Tai Asumna Leirak Liba Mioi Singna Makoina Makoigi Punsibu Hingnabagi Lambida Changselak Pagaloinana Makal Makha Kayagi Manat Singna Achauba Thaudang Yaduna Lakpana Sahi Asuk Kuirabagi Matungda Leirakliba Aikoi Maitai Pumnamak Nat Singa Siga Sagonana Houzik Pauba Muttana Leiri Asigomba Nat Singi Makalde Jagoi Saina Maruerabaso Sana Kotnabagi Achauba Thaudang Kayana So Zati Sigi Mai Ngaknarakpagi Wafam Aikoina Lai Haraubagi Achauba Thauram Masigi Manungda Sanabagi Mawong Makal Kaya Marom Tatana Uba Pangleba Sina Takli Masimakna So Zati Asi Thaina Dagi Hauna Masama Upana Pangal Kanna Lausing Laina Hingnare Haibasi Kangbangame Laisem Ngai Wafam Natana Kristana Pokadaba Sahili Sing Mari Mangagi Mamangda Lepakasida Pan Kivaning Thau Kangbagi Mamingdagi Kangjei Kangdrum Thon Kivani Haibasi Ahlaman Singi Sintang Yaina Hainare Adumoinamak Kristagi Ahan Basaikok Tapan Kiva Maidingu Nongda Lairen Pakangbana Lepakasida Lai Oi Kriba Pumna Makna Sana Sinana Harau Tayamna Laiminaduna Kangjei Sanarakibagi Wafam Aikoina Tattana Taba Pangi Marjing Kamlangba Hirom Ningthau Hikop Ningthau Hirong Ningthau Nongsaba Yangoi Ningthau Nambul Lakpa Tangjing Ningthau Loya Lakpa Kori Phaba Kaubru Wangbren Amasung Oknarel Makoi Singa Sini Nongpok Ningthauna Kangjei Sanabagi Kangjei Kanglon Kiviki Maramda Takle Layam Suharaure Amasung Magi Lamba Pagadaba Lai Sing Sinakre Marjinga Tangjinga Lamba Ama Pahalle Hirum Ningthauga Wangbrenga Ama Yangoi Ningthauga Nambul Lakpaga Nongsabaga Oknarelga Kori Phabaga Kamlangbaga Hikop Ningthauga Irong Ningthauga Loya Lakpaga Kobruga Asumna Lamba Semduna Mamai Nongpok Onba Kangbu Amasung Nongchup Onba Kangbu Semduna Makutta Kangjei Amamam Paihalle Asumna Sembal Oirabada Nongpokna Layamda Laure Yengu Nakoi Kudingmak Aina Pairiba Kangdrom Mase Nakoina Pairiba Kangjei Aduna Yeiduna Mai Nongpok Onba Kangbuna Awang Pangna Yeikatuna Aina Yungliba Pirana Silanto Aduga Namai Nongsup Onba Kangbuna Makhagi Pirana Silanto Lantok Pangamba Aduna Panjal Athoiba Angamba Oigane Aduga Kangdrum Di Oknarelga Nongsabaga da Hullage Masida Layam Suloina Haraunare Hunbiro Haiduna Kangdrum Hullankre Ahanbada Marjingna Kangdrum Kunduna Puduna Chien Kiduna Thomkre Amasung Panjan Sankre Magi Lamba Tangjing Ikai Hore Mathang Yangoi Ningthauna Amuk Kamlangbana Amuk Chien Kre Magi Lamba Ikai Nare Kangjei Se Palolani Awang Yaibana Khada Yairasi Khada Yaibana Awang da Yairagani Asumna Koyomna Oknarel Amasung Nongsababu Pijet Anuba Mawong da Set Pire Aduga Layataiso Makoigi Manaba Mawong da Set Halle Matamasida Kaubru Laisnana Sangsilaktuna Lai Masa Singda Athum Ahau Yelare Lai Mayamso Yamna Nungainare Amasung Penare Aduga Oknarelga Nongsabaga Susaunadare Potharaba Matungda Koyomna Amuk Haugatuna Magi Lamba Pananaba Laurakle Mayamso Yamna Harau Nungaibaga Loinana Kangjei Sanarakle Mayamna Yamna Nungaina Sanabadu Uraga Peladuna Numit Tugidi Sanaba Sulebla Si Haina
lai mayam su yanare mathangi sajibu thada amukka hana sanaba haina lepnakhi asum tauna thaina ngaidagi hauna laina khong kangjei sanaba si haudokhi kangjei bungda kangjei roina sanaba changbada kangjei bungda hauba aina phambada aingonda maton onsinba napi ama thengnagane madu yana chiklaga kangjei yaurabadi numit adugidi aina tawningba tawba yai haina thajanarame maitrabakta lai haraubada khong kangjei yauriba si leisem londagi hauna yauraklabani adubo matam kharadi haraubagi lairon yaman khibana khong kangjei gi thauram se leplore hei chakta maitrabakta panbaning thau kangbana chai maru akonba ama paiduna matum taba pot ama yeiduna sanakhibadagi kangjei sanaba si haudokhi asiguma masana si haudokkhibadagi ningthau adugi maming lauduna kangjei thonki masina mina sanaba khong kangjei ni matungda masigi masana si maitai akhang ahei singna punsirol amade taibangi awa ana dagi nanthokhtuna taibang mapugi nakta tinbagi masakni haina haksengi kanglonda yamna maruoiba mawongda masana ama oina puthokhi khong kangjei sanabada kangdrum puduna paiduna panjan pham tana chelakpada kangdrum phanghodaba kangbuna phajinduna thamnai aduga kangdrum puduna cheliba mi adusu mabu phadanaba kanna honai karigumba kangbu amana atopa kangdrum puduna cheliba migi mamangda tubat chenba yade thallabadi kangdrum thomba oina kangjeina phudekpada kanglon nei yai kanagumba amana oiromda kangdrum yeibada atopa kangbuna kangdrum du yeiba oina oiromda yeiriba migi makhong yeithekpa kanglon nei yai maramdi yeithekliba midugi kangdrum yeipham thokpa maikeini aduna kanglona mabu kanki maitai khong kangjeida kangdrum pairiba mi aduna maning tawna panjal chanbada kanglona khudong chaba piba yai kangjei sanabada panjal masing asuk sanagani haibagi akaknaba arepa masing leite yanabagi matungina sanai aduga kambu amada taret taret na michang oiduna sanai maidingu levena chandra lairen khombana Kristapta lising amaga satret maribudra nipan dage Kristapta lising amaga sanipan supna ama phauba sahi ahum ningthau oiduna panba matamda nongmagi numitta khumong chandramani chairap ki angambana levena chandra maharashta yuman baga mari leinana kangjei gi kanaba wari likhi chandramani na makha tathana maitai gi khong kangjei bu yamna thagatna tawbirame leipaki ningthauna pukning mara tapna ingna leigadabane leipaki thawai di ningthaune ningthauna chak puk thandraga leipakta chak tangi ningthauna pukning nungaitraga langlaga praja wai ningthauna sana pukning nungairaga praja nungai leipaki leiriba praja hau pangal mayange atop atopa kumai kaukhattuna ningthaugi pukning nungainaba tawgadabane Chandramani wari taraga Lavana Chandra Maharajna Karamba makhalgi kumaina nungaigadage Madu pumnamak angambana sinbiyu takpiraklabada Chandramanina Maitrabaki kumaidi Maitayi khong kangjaidagi hena nungaiba atai leite hangatke Ningthaugi dasa taraklabada Leibak prajagi awaba sanni iroi siraklabada Maikai ngakpalai nipanda Kangjei kangdrum chaduna kallavadi san iroi siba pai ningthau asigi mamangi ningthauren kayagi haktaktasu kangjei asi sanarakle haina hangatki wari pumba tarabada kangjei sanahanaba ningthauna angambabu sinnanaba yathang piraklabada angambana maitai gi pana mari makpu kaukhale ahalup panaga khabam panaga aduga naharop panaga laifam panaga kangbu amamam saduna imphal turel lukhaida sanahanki Corona Laipak sembal oirabada
leipak ngaknaba macha pakhangbada leipak pirabada macha sanahal sanamahina sauraduna manau pakhangbabu ngamnaba wakhal tauraga laing thong masamakna samadon lai ayangbagi masak lauduna sagolgi masak launa sayonduna leipak panba ngamdanaba malem namkhaiduna sakhairabada manau ibungo pakhangbana lona yot ki lang thaktuna mayamabu langda thuhalle langda thurabada pakhangbana chongsinduna mayamabu phage haina haw mukna longphai chan mongba tajin khurau yetna muknaduna namduna phanaba honabadagi amasung masin manau laknabadagi mukna haiba mahi asi hodokki masi leithak leikharon purin puyada mayek sengna iri asigi tungda leinung lonja aribagi haktakta lai kangjei sanaba loirabada manai nong sabaga oknarelga anibu sinduna sanamahiga manau pakhangbaga sanakhiba mukna si sanahanki lai ani asina sanaba mukna di lauron humpumari laing thau nong sabana ningong haine laing thau oknarelna longkhro haine nong sabana ningong hunkrabadi namduna mathare oknarelna longkhro chankrabadi namduna mayai thare achoiba lau chepsing khu thaibi longkhro thakin kudong tha khaibana chingba lauron humpumari maksu suna hai thangta yaudaba matamda piklaba mapangan solaba mi singna chaw sanglaba mapangan kanba singbo laina laksaba yaba maramdagi maitai ahlaman singna macha masu singbo sahi taret nipan surakpadagi hauna oza naina mukna ningthina tambiduna haihanbasi lai haktaktagi chanare amana maruoina lai haraubana chingbada haraupungda hariba mahei asi sanahalle mukna haiba mahei asi nupa ani mapi khwangda takhatuna setnaraga makhut anina khwangi phi pairaga khong amasung khutki hai singbana muknaduna namduna tuhannaba honaba lausingi maheini mibu khong khutki lausing maheina maruoina muknaduna namduna tuhalli haiba maramdagi mukna kaukhibani turabadi sanariba animak tuminai adubu mathak thangba namduna turiba miduna mukna laure thare haine turiba makha thariba miduna mukna ture haine wang chawba mapangal yamna kanba mibu mapangal ison sonba khongkhut ki lausing di leiba piklaba amana laina mukna thaba ngambasu yawi maitai gi mukna da jatra phangkraba afauba mukna hiba oza singde phana halloirabasu mapangal kallaba wang chawraba mukna da su jatra phanglaba naharon singna thaba ngamde madugi khudamde mapangal da su kanba helaba wang chawbasu helaba naha oiriba leisang jatra amasung khabi jatra na ahansu oiraba piksu piklaba mapangal su solaba wangjingi khuman jatra bu mukna thaba ngamkhide makhoi anibo khuman jatra na laina tuhankhi asumna haktheng lausing maheida mina laksaba yadraba mibu yamna laina laksaba yaraba maitai gi mukna haiba mahai ase maitai leibak natana prithvi gi atopa phurup amattada leite mukna gi phijet ani sui ahanbada ningri yetuna haksang manungda selaga madugi mathakta kaptreng phijet ani subada manglomda kisi kiraga tunglomda namai haptuna senai kangjei da su phijet asi senai jatra gumba ahan oiraba amana mukna sanagadoriba ani du painaduna phi paina hangani lai haktakta su nongsabaga oknarelga anibu mafi paina hanke lai anina torakpa niyom amatta kaidana phi painaramdaida lamba ani do mahei mahei pakthanagani pakthanabagi phibamde khong ani si oyet phakna chap tingna leipaktagi khudup amarom talapna na paktharaga amana amagi phi painagani khud yet na phi painaraba matungda oina amuk
amana amagi yet ki pirai mathakta phi painagani masibo mukna phi sinaba kawi phi painaba loirabada mukna siliba oza jatra adu magi mafamda hanjinduna phamki aduga sanariba ani do pakthana yet oida phaina koina chatnaduna magi khudong chaba sor phidup yengduna hainaba lau sing tawduna mukna thanaba honagani karigumbada kanagumba phatta lau sing tawba chakri phattabana khut yet phi painakhrabasu oidi paihandabasu yawi oigi khutna phi paidringaida lau hoduna mukna thanaba honabada bera leiramde aduga amana phi sinaba loidringaida khangnam namtharaga mukna thaba sakpasu yawi madumna thaba mukna adu kaya lemnabadi oiramde lebak ningtho angamba singna chingba yawba mamangda sanaba mukna di jatra han singna pajeng phiran ningkham samjin setuna atopa jatra amana lamba jatra singadu phi ningthina paihalaga yet oi suna painaraga sanahali mukna sanaringaida haksangi mafam chadaba painaba yade karigumbada amana pairaklabadi atopa amadusu paiba yai pairoi hairagana makhut animak thadokadabane phi paiba tharabadi pairiba midusu phi thadoknai aduga amuk nauna phi semnaraga sanai mukna da khongnamna lambadugi khu mathakki phaibak manungda kawba yai masi lai haktaktagi oknarel na nongsabada kawki khongpaknadi kawba yade khutna lamba phuba thinba khauri metpa yade lau tawnaраklabadi khudangna ngakthi chappadi yai phaigan marudagi makha hanthana khutna painade phaigan maru phawbadi karigumbada lau oknarakpada painabasu yawi adubo pangnadi thokte aduga phi sinaba matamda lau tawnarakpada karigumbada khut nanthokhtuna khu leipakta soba yade saurabadi mukna adu ture haina lauthoi lau tawnarakpada animak chap manana chepna natraga upna turabadi mukna thaba amasung tuba haina launade phaiduni haine phaidu tarabadi amuk khana sanai phaiduda lau tawriba natraga okliba miduna makok makhaita oirabasu leikhatuna mathak thangna nan mangamlabadi nalliba aduna mukna thare haina launai mukna thariba miduna turiba mi adubo ningthina konduna hogatminai tharibadu matomta hogatnade aduga lau tawnarakpada sanariba nidu tongana amana upna amana longna tarabadi upna tariba miduna mukna thabani haina launai mukna gi lauron lausing yami thananaba tuhannaba mukna thanabagi maruoiba laudi ningong lau khudong lau amasung longkhrau launi lau ahum asi amuk lau humphumari thokna khaidoi mukna gi lauron pumnamak kasi punna humphumari ni mi tuhannaba lauron kuntrani thoi aduga tudanaba okpa lauron kuntrani thoi ni lau pumnamak suna khangna mukna sanaba miyoi khara tangi mukna gi apauba lau kharadang hairabadi kabla kotpi khu thaibi ningong hunbi chepching haibong kabi longkhrau leibi yet ki longkhrau thakin khudong pukhatpa khuchep thomai haiba khudong haipu khudong awangba asina chingmani asumna maitrabaki mahausadagi sanaraklaba masana singi manungda mukna amasung kangjei yamna maruoiba masana singni